Helping us when we are school and at home. May God bless you. As I end, I wish you the safe journey back home. Yes, twatungaho omugisha gw'okugaaniira na mukuru w'eishomero kandi nawe naaza kweyongyera kututangaaza oku abaasize kutebeekanisa abeegi be, we nka mukama w'eishomero kandi nk'omuzaire na bwanyima abeegi aba kukora kurungi ebigyezo byabo bya P7. Twakwakiira Director. Mwebare munonga okwija kandi twakwakira omu Rwebita Preparatory School, the school of first choice. Yebare munonga, nooza kugyenda aha muramwa otugambire abeegi baitu mubatebeekaniise muta? Abeegi aba tukatandika nabo okuruga omu primary 2 nibo twaba admitinga kandi twabatwara omu biraasi bahika omu kyakashatu, ekyakana, ekyakataano, ekyamukaaga, ekyamushanju. They have tested them and the major test nomanya ngu neeba eri mock kandi bakozire mock nyingi bakabanza bakora eya municipality, bakora eya Sheema district, bakora eza Kampala kandi bariyo nibabisingira ahaiguru. So we are very confident kugira ngu tubatebeekaniise gye, twabashomesa gye, textbooks babaire baziine, ebikwetaaga byona. Babaire nibarya gye so we expect the best. Ekya Ruhanga abeegi baawe bo bari bata omu ky'okushaba? Ekyo kyo bakiinemu amaani garikwingana ki? Ruhanga niwe turikubandizaho itwe, God first ahakuba we have chapel services every time na n'erizooba omukoro noreeba twatandika turikushaba so ku orikuba otebembiize Mukama tihaine ekirikubaasa kubaho ahakuba nobaasa kushoma. Oshome gye, kwonka aha izooba ry'okukora ebizaamu ogire obwoba bukugwe nari oshange nari waarwara. So we expect that God is with us and these children will be the best in the whole country. Abazaire noobaheereza butumwa ki nainga nka ba directors bataahi baawe ahari abo abeegi abariyo nibaza kukora ekyamushanju? Abazaire hamwe n'abandi bantu abampuriire niinyenda kubahabura ekintu kimwe, kureebeka ngu baagyezaho n'okukora amaani gaabo kureba ngu baakora amashomero gari aha sitandadi kandi bakarikuruutinga qualified teachers nari shi abashomesa abatendekirwe gye. Nangwa tikutendekwa kwonka kureka n'okugira n'okukunda abaana. Hariho omushomesa orikushanga atendekirwe gye kwonka atarikukunda baana. That care. Our motto is we care, we share, we learn together. So we, we believe that if you do those three things, then you can make a better kid, a better child, but above all, a better school. Yes. So niinyenda kuhagira abazaire ngu bateeke sente omu baana baabo because waaronda ekintu kyona kibe gye nootaha kureba ngu waakiteekamu sente waakinvesitingamu kandi kyakuheereza eki orikwenda. So bareke kwekwata bareke ngu baaheereza abaana the best education tibarikwija kwefuuza omu bwire oburikuza kwija. Yes. Yes, ogwo yaaba ari Dokita Misach Katusiime kandi Director wa Rwebita Preparatory School. Obwa hati ou turikumanya nka Professor niwe yaagyezaho kutuheereza aha butumwa obwo kandi ni burungi munonga oburikugyendera kimwe aha beegi baitu aba P7 abariyo nibaza kushutamira ebizaamu byabo. Ibiri. Emwe. Nyenda nkusiime munonga ahabw'okuguma naitwe aha puroguraamu Ensinganto kandi twaba turi Rwebita Preparatory School niho twaba nitureebera abaana baitu barikubaheerezayo ahari Ruhanga, abeegi baitu barikubaheerezayo ahari Ruhanga kureba ngu baabanza kumanya ngu baine kushaba na bwanyima bakamanya ngu okukora ebigyezo ebyo kuza kubisingura nibateekwa kubanza baayehitsya Mukama. Twine abaana baitu ba nasare nabo baaruga omu nasare section baaza omu primary section. Baine amashemererwa maingi ahakuba nooreeba bajwaire za gawunizi, bajwaire enkofiira z'aha mutwe nk'eza diguri, so bashemereirwe munonga. Nooreeba abaana oku bashemererwa kandi ekyo nikikworeka ngu itwe abazaire omuka naitwe twine kuguma nitureka abaana baitu bakashemererwaho. Omutebeekanisa naaba ni Teacher Claire, twaba turi ahari Rwebita Preparatory School, naaba nyine Cliff Rwamutooro aha kamera hamwe na Baker Kwikiriza orikutereereza ebishushani. Tureebane Orwamukaaga orundi.